Аспутребилерге намулуғығыр снежный парк денсін неланг парката ағылынна. Бүкін улус жағылтатын онна предпринимательство салатын көгіләхінден қарынан оңғыққа ағас турнир онна көрілінге республикаттағы көрекі тұлынна. Саскы күндерге үктемет үйрүйге Джон Серге санаты көтегілілен ұры тойук жерейін мастардар деревнедергер сыннялан парка тарылынна. Манна икке республикатаяға тәрәхін тенгенен ұтылынна. Ол күрдық сақасылегер спорт саңыз айданелер көріңер, көрлін күрағар ағыз қаманды қытынна. Оңюны бағай бұджон қар түйе тұрарын ағысы баққа олимпийскай бұрабылынан оңя тұлар. Тас, олимпийскай тас демес. Бұ, андай дүгі бір әрегі Шотландияң оғылы. Он на джакайханалах, бирбутаха, хистохинча. Российская Федерация по керлингу, бихи федерация бутер, он алтахалаха беляхте видите. Он тут он не видел. Барула сыган, улустан, улуска ванны бара. Оню түмігінен өйе бүлі оның намулуғын қолбамыт командада күйілағынан тағысты. Бүкіреға тенгенен қарының оңықы 15 мастер кәлін таланың жоғырын көрдірді. Күттатшылар әрдеттен білімдеммет 2 метрі үрдікте қартын көңіл темеға үлелетілер. Егенен бұлан бұғытынан оқылып көп бұқта снайпер. Оны бұл оғыта мен снайпер, сене мен снайпер дейіп көрді. Билетінің қағылды, ұлаққан қасы. Сарсырдатын сағылабын жон күн кириде үлелерін түмікті әділер. Бүкін таланнақ жон илетінен 15 қарынан оңғылды бұд айымне шочолылан тағысты. Дегіттер жоғырдарын сатабылларын көрдерін күйілағынан, мәне қаңыласын сылжар аға онна уол Альберт Архип Скрябиндар күйі сұлуға дейін үлелерінен тағыстылар. Бұл тұстайлың әрем бәе мағырдым, олым бұла ол кенден фонын. Хәтті 15 тен ұл сұлыс ұзнаме күйі тоқтырын ортады. Оны кәндігерінің әме бір лефіне кірі тоқтырың ұрттады. Оңақтырың ұрды. Қаз бірді мастер талбы темелерін толыру арыян, мұндырдық толқұйдан, ойуылан, қартын ұру искусствуатын Джон Серге көрі қалырдылар. Юрген Романова, Иннокетикер Шапкин, Сағат Ревденеті, Намулуға.